karena adanya berita ini kan memang masyarakat sekarang lebih cenderung memilih puyer. Dampak adanya jenis obat batuk sirup yang disinyalir penyebab gagal ginjal akut pada anak-anak mengakibatkan penjualan obat batuk bentuk sirup di Kendal menjadi turun drastis. Padahal pemerintah melalui Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM pertanggal 20 Oktober 2022 sudah mengumumkan hanya ada 3 jenis obat sirup yang dilarang beredar karena dinyatakan mengandung cemaran EG atau DEG melebihi batas aman. 3 obat sirup yang tidak boleh beredar atau tidak boleh dijual yakni Unibaby Cough Syrup, Unibaby Demam Syrup, dan Unibaby Demam Drops. Ketiganya merupakan obat batuk untuk anak-anak. Di apotek sudah dipastikan tidak ada lagi 3 obat batuk tersebut. Apotek pun sudah menempel pengumuman tersebut supaya diketahui masyarakat. Arif Wicaksono, apoteker penanggung jawab apotek daerah Kendal, mengatakan sejak adanya kasus gagal ginjal akut pada anak-anak, penjualan obat batuk sirup untuk anak-anak turun drastis hingga 90%. Penjualannya banyak turun drastis, banyak sekali penurunannya. Jadi mungkin bahkan untuk 1 minggu ini kami menjual sirup itu mungkin hanya 5% dari biasanya. Nggak sampai, nggak banyak lah istilahnya. Terus ya, kebanyakan belinya berarti yang punya itu? Banyaknya sekarang memberi obat-obat tablet untuk minta dipuyer. Tapi kan karena puyer itu adalah domain dari dokter, ya akhirnya mereka saya sarankan untuk ke dokter untuk berobat untuk bisa mendapatkan resep puyer dari dokter. Tadi kan penurunan sekitar berapa persen? Hampir 90%. Persennya? Ya, untuk produk sirup 90% ada penurunan. Ada pengganti yang sama-sama sirup tapi masih? Ya, walaupun sudah dirilis bahwa yang istilahnya tercemar itu cuma 3 merek dari Balai POM itu 3 merek, tapi imbasnya itu hampir semua sirup itu jadi penurunan pembeliannya, jadi turun pemakaiannya di masyarakat. Rata-rata per hari biasanya berapa itu? Sebelum adanya ini bisa sampai 2-3 sirup, karena kami memang apotek yang ada di sini memang bukan apotek istilahnya jarang penjualan HV ataupun jalan bebas. Tapi kalau untuk apotek-apotek yang di daerah-daerah lain mungkin lebih banyak karena ini termasuk obat yang laris di pasaran. Para orang tua pada umumnya meminta obat batuk jenis puyer atau tablet. Padahal banyak obat batuk sirup merek lainnya yang sudah dinyatakan aman untuk dikonsumsi anak-anak. Oleh karena itu, semestinya para orang tua tidak perlu takut untuk memberikan obat batuk sirup untuk anak-anak yang sudah dinyatakan aman. Nala Fadila, apoteker di Apotek Kerja Dasa Kendal, mengatakan obat yang dilarang tersebut termasuk obat batuk yang banyak dicari. Ini 3 obat batuk tersebut sudah tidak ada karena sudah ditarik. Kita gantinya kan ada merek lain, Mas. Yang diperbolehkan sama Badan POM masih ada merek-merek lain, tapi komposisinya hampir sama. Sirup juga bentuknya? Sirup, ya. Cuma kan memang sudah terbukti aman. Tapi di antara obat sirup untuk anak itu termasuk yang paling laris atau gimana? Ya laku sih di pasaran, memang banyak dipakai sama orang-orang. Apa? Itu obat yang ditarik? Ini obat yang dinyatakan mengandung cemaran etil glikol dan dietil glikol melebihi ambang batas aman yang telah diumumkan pada tanggal 20 Oktober 2022 oleh Balai POM. Ada berapa itu ya? Ada 3 item obat. Berarti cuma 3 toh ya? Oke. Sekarang cuma 3. Para orang tua tidak perlu bingung karena masih banyak obat batuk sirup merek lain yang komposisinya hampir sama dan aman untuk dikonsumsi. Ini banyak dipakai oleh masyarakat ya. Untuk para medis juga banyak meresepkan obat ini, menggunakan obat ini untuk pengobatan untuk batuk pilek demam. Ini banyak digunakan laris di apotek-apotek, banyak dijual bebas. Terus sebagai penggantinya untuk sementara ini
Ganti obat ini apa ini? Masih banyak yang sejenis obat sejenis dengan komposisi yang lain dari pabrikan lain masih banyak sih, seperti sitosetin dan koparsetin dan sebagainya itu masih banyak. Jadi sebenarnya ya juga tidak ada Masalah ya. pengaruh untuk masyarakat, cuma karena adanya berita ini kan memang masyarakat sekarang lebih cenderung memilih puyer atau berobat ke dokter untuk mendapatkan pengobatan untuk batuk pilek anak. Kita kan acuannya dari Badan POM sama Kemenkes. Ini dikasih surat edaran ini kapan ini? Itu info terakhir tanggal 20 Oktober. Iya. Nah, kemudian dari pihak salesnya ataupun yang ngedrop sini gimana, Pak? Langsung ditarik, Mas. Kita nggak berani jual. Itu info keluar ya, barang langsung turun. Kita kembalikan ke distributornya. Penarikan. Ini termasuk obat yang istilahnya laris atau gimana, Pak? Banyak juga sih dibeli sama orang-orang yang Unibaby yang untuk batuk pilek terutama. Biasanya buat bayi-bayi.